Ka kinepna nang nahi, ka silung to jong nahi. Tun hibang genthei thup leng, na silung mong jou nantem. Ka hinkho chesa ho ka gel gel jite. Kei ka lit chu ana. Na la sah phat le nang lin ten na. Kikap le. Hiche lai thima kun hin le na. Ngi su e ta. Hello. Ti chu lang hi galkai sa hi toh mel si ana. Hiche lang angle thim jo hai ve ta. Hiti chu. Hung ki. Hello. Tuni nikho hin Lasa minthang tu khanga dinga Pu Mangboi Chongloi toh ka kisuto hon in, hiti ahi jeh chun keinin jong bol thei thei kan bol hon ding, sei thei thei kan sei hon ding, sah thei thei kan sah hon ding ahin. Hiche Kuki History Channel ve jouse amasapen in ka limna hon salam hin pe hon nge. Chule keini jong handshake hin kipe hon nge. I gamsung uva lasa them ho hi kana mu jing ahin. Kei jong pohnatna sangtah kana nei jin ahi. Ahinlah imacha bolpeh jou kana nei pon. Sel lai lai nu kan sa de o. Sel lai lai nu kan sa ni le. Sel lai pa na hoi je, ja leng leng vai kei din, ja tam se, lung hei sa, hit jong le chun. Pu Luncha Kipgen jong chu akho uva kana valutna chun, ka loipan kimupi nom in ahile, ama jong kiphalam tah in hungin, chol le nangin, chule hiche nia chun haosate thingkah an he tin, incheng jong ahipon, ahivangin hiche mipi het kiti ho hi, sum le pai jong isansah pouvin, ipi jong amaho inchenna kham iboldoh peh jou pouvin. Ahivangin, hiche vel lah a chun, Meitei film a numei khat, aka thip jeh in, Manipur government in service khat ahin pen, Saikul DI office a ahung touvin. Hiche chu ivetna le, eiho sunga lasa them ho, talent nei ho hi, imacha neilou hela hitin jeng hin, chule mipin jong bolpeh thei jong chu inei ji pouvin ahi. Tunia ken katup pen chu ahile, i lasa them ho hi, amaho lou a hi, i society u hi avatna khat um ahin, ahinlah amaho hi khoto le lungset in ibol pouvin, khoto le lungset tah a bol ho hi jouse lou hela, ju don hon, anei jouse apohdoh uva, vendol a, ju le sa amepi tailou, koimachan imacha eibolpeh pouvin ahi. Kei jong min ingailu lheh uve, thu le la kasei jouse jong chu, like le comment, channel hoa kihoulimna hoa khu ibol u chu ahi jengin, chule khat le ni jong chun sum le pai in kithopi nai. Ahivangin, hiche a chun nangho jong nalungkim jou pouvin, i talent a kon mong mong a sum imu a le hin, mihem hi ilunglhai ahin, sapte thuchih in, "Happy is the man who live by his hobby," atin ahi. Tunia, hiche kajolpa Mangboi Chongloi jong hin, channel asem dingin ken jong pha kasah in, subscriber jong tampi anei a, eihon subscribe ibol ding uvin, temna kahin nei e. Tua keiman kasem Kuki History Channel kiti pen jong hi subscriber 15,000 vel bep ahi vangin, lhani sunga hin earning khu ivetna le hin, 10,000 aval tan ahi. Hiche chu eiho state na kon jong hilou, central a kon jong hilou, US a patna, a talent a kona khatvei vei toh thil achohpehna thei beh a chu soh thei le ti hi katup ahin. Hiche ama lasah a talent hi eihon jong i support cheh uva, chule a channel jong hi i support soh kei ding uvin temna kanei e. Ajeh chu lasah kiti hi mi jouse bol thei ahipon. Kolte a Dil Hai Tumhara le le jong, hiche la le le jong khun 300 million views anei ahitai. Eiho Kuki nam mite hi North East a dinga chengthang dehduh jong leu hen, i pao hi alen loi, atam tho loi hiuvin, chule sopi u le nao ten jong eiho pao uva la kisa hi angai jing uvin, hiti ahi jeh chun eihon hiche kajolpa channel jong hi phatea alim lom a ahin kiboldoh teng le subscribe nabol cheh diu. Chujongle hiche tua luipa hi mo a jongle kin ka community page a khu ama channel hi promote kan bol thotho kit ding ahi. Tunin ama hiche lai mun hung lhun talhon in, kei jong in kithopi jing Pu David T Haokip lasem London a patna hiche la jong chu ahin sah ding ahin, aman ana sahpeh kha ahin, hiche Pu David T Haokip hi Chin Hill a pat eiho Kuki chate ahin, jat le nam a dinga toh thei chan tong dinga ana kigel lha ahin, ahivangin inam sung u hi nam ngailu mong mong ho dinga bol thei umlou jeh a ama hi training tamtah, kung fu lang hen lang, ipi lang hijongle ana jil sese hi kipoh tup chatna London a tua hi ama hi bishop khat na pang ahitai. Ama gamchom a um jeng jongle a Kuki hina asumil pon, chujongle igam u le inam u ageldoh jingin, achenna thinglhang gam lhangai a aumna la ahin thot kajolpan ahin sahpeh chu ingai diu ahi. Chujongle Pu David T Haokip koma hin nam thu kisei a le kangainom poi ati jengin, apun ei jiuva lin ahin taona a kan geldoh jing diu nahi atin ahi. History of Meitei and Kuki Conflict lekhabu kajih a jong chun aman sum ihin thot in, chujongle London a um Daniel Haokip toh ahin thot lhon in ahile, hiche a kona chu kin jong History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur, N Biren Singh Go to Hills Mission kiti lekha chu kahin sodoh jou ahin, chujongle Lamka ka um sung jeng a jong chun aman jong kakholsa ding ihin thot kit in ahi. Hiti ahi jeh chun gamchom a um hon jong jat le nam a dingin pan ala jing uvin, chujongle igam u hi asumil poi ti hetna a kajolpan hiche la chu ahin sah ding ahin, hiche masanga aman seinom anei a jongle hin sei hen lang le kadeisahna kan phongdoh e. Kei jong kakipah in, kajolpa toh hin kahung kisutoh in, Pathen lungset in damsel in, tuni hiche in mun a hin kahung kimuto lhon tai. Hiche aban jom a hin, hin sei le, ama jong hi channel hong ahin, Kuki Story ti khat chu ahong in, hiche a kon hin khantouna nei tamtah tah um in, hiche channel a kon hin kipapi um lheh in, ama chunga jong kakipah in, ama ama tah hung macha lhon nang. Chule tuni ken ima kasei thei pon, nam khantouna lang ding hen lang, ipi lang ding jongle, hichu kajolpan abona chu lang sei ji hin, ken kan bol thei pen ding chu mi sangin them hi jong, hiche la chu kasa jin, aman asei bang a chun, Pu David Haokip London a um ahi. Aman asei ma bang a chun kei jong hi kimutopi kha jong kahi lou. Chujongle ka number hi ama hin ana hol le le in, ipi a hol ham kati ahile, hiche Ka Ngai Lamboi Sahei Laidum, Sangthing chunga napah hoilai kiti khu, Mangboi kei sem ahi, atin kipa thu ahin sei in, in bon kihel hing talou a, hoilai la nan suhtoh a, hiche la hon sah kit ham, tia kakipa behseh na, nachadon na ding sum kan thot ding ahi ati. Kei jong chun 1000, 2000 tou dam ta hi kagel le. Amasan in thot in. Chomkhat jouvin, Mangboi, la lui ho nasah thah nom, ahilou le la lui ngei tahtah akisadoh lou tampi um. Hicho hi hin gel in nang, nangman phante nati ti nan kol ding. Hichu ken sum abona kan podoh peh ding ahin tin. Ken jong, Mu Khojing, Samang Kajalmo kiti khat, Pu Jangkholam Haokip nasah jong kan sah kit in, ama thahatna jal in. Chujongle Mu Khojing, Samang Kajalmo kiti, CL Lanu kiti khat. La hi aman man angai ngai cheh la lui nga hi ahin bei. Hiche khumna dinga chun sum hi ahin thot e. Ka hinkho chesa ho ka gel gel jite. Silung lai mong theilou, neo lai khan ko chen. Ko kit thei leng, ko kit ding ka lou. Ka bouna gam lamdang khopi a kon ka hin gal dau jing ui. Singsung mite jai thanem in, ngai lai ka vang jou ji pouve. Sim toi toi gol cheng ho kikim dil del la. Lengkhom lai ni ho, silung mong jou lou. Ka bouna gam lamdang khopi a kon ka hin gal dau jing ui. Singsung mite jai thanem in, ngai lai ka vang jou ji pouve. Ka penna thinglhang gam ka hui kai jin tin, jou va hung ham in, silung lai lei le. Lung a lang lou tin, cheng hung lang so ji. Ka bouna gam lamdang khopi a kon ka hin gal dau jing ui. Kipa umin, tuchun la ngaitah Pu David P. Haokip in asem chu ngailha tauvin, chule Pu Mangboi Chongloi in abanin ama angainom pen, hiche kasah a le min angainom e ti khat la khat chu ihin sah u hen lang, tuni lha a ikimuto nauva iti bol, hiche kichai tah na chu kichai ding ahitai. Kahin ngai je, kahin ngai je phat tin. La lui khat jong chu ahi tan. Kum 40, kum 50, 60, 70 gei, 80 gei a upa hon ana het jing diu la khat ahi ding jong kahin tahsan in. Hichun ken jong, keima thil toh chuchom ahi, amaho ngai ding. Chule, jati angaisang um kha ding jong tahsan in, hichun ken jong kahin ngai je phat tin ti la hin. Second nge. Kahin ngai je phat in na koma um ding ka nom. Ka koma na um lou le ni den ka jong mong jou lou. Ka kinepna nang nahi, ka silung to jong nahi, tun hi bang genthei thu leng na silung mong jou nan tem. Phat hichen hi ka ngai in, nangin jong nei na ngai in. A phat hi anai phat in ka nu na jadai nate. Ka kinepna nang nahi, ka silung to jong nahi, tun hi bang genthei thu leng na silung mong jou nan tem. I kilungset lai chun khen ding ka temin. A phat hi anai phat in khen ding lung na gel hita. Ka kinepna nang nahi, na silung to jong nahi, tun hi bang genthei thu leng na silung mong jou nan tem. Ahile himai tante nati mongin ka um. Lungtup mo so ding konin ka nu nei jadai nate. Ka kinepna nang nahi, ka silung to jong nahi, tun hi bang genthei thu leng na silung mong jou nan tem. Tun hi bang genthei thu leng na silung mong jou nan tem. Sah thei thei le bol thei thei, Pu Mangboi Chongloi toh kahin bol hon ahin, sound system jong dei bangin kasuto thei hon pon, hijongle angai usin in hetthem ding uvin temna kanei hon in ahi. Akit tengle chesanga hoijo phajo a iboldoh thei kitna ding uvin kisupport to jing uhitin. Chule hiche channel hi like le subscribe, share ana bol tei uvin.